Guys, aku lagi pilot tapi harus paging karena nggak ada orang. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam kepada pengunjung Sarina. Mohon perhatian Anda sejenak. Berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Juharsa Brata Atmaja dan Ibu Suspriyatini dari Medan. Saat ini kehadiran Anda ditunggu oleh Muhammad Saleh di lift Pantai Ground. Kembali kami informasikan, berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Juharsa Brata Atmaja dan Ibu Suspriyatini dari Medan. Saat ini kehadiran Anda ditunggu oleh Muhammad Saleh di area lift lantai ground. Atas berita yang kami ucapkan terima kasih dan selamat malam. Selamat berkunjung Sarina, mohon perhatian Anda sejenak. Berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Juharsa Brata Atmaja dan Ibu Suspriyatini dari Medan. Saat ini kehadiran Anda ditunggu oleh Ananda Muhammad Saleh di area lift lantai ground. Kembali kami informasikan, berita panggilan kami tujukan kepada Bapak Juharsa Brata Atmaja dan Ibu Suspriyatini dari Medan. Saat ini kehadiran Anda ditunggu oleh Ananda Muhammad Saleh di area lift lantai ground. Atas perhatian yang kami ucapkan terima kasih dan selamat malam. Hampir hilang.